Walay ti asok awit ng kakaksakan. Ito yung nagigay ko niya. Ganso, pato. Ito ti pagkapagapuan ti damon ti prispan. Ikan. Ito po di bantay. Ngayon ti ayan ti paggargo. Pagkupa mulmula ti laya. Pagkasan ti siblings kakabsad deta. Pero awan unay tumulok tarta. Kasi masangwanan ti winter. Nga napintas ti natin.